Яшлар, барыгъызгъа да бугюн жыйылмакъны бек уллу маънасы болду бугюн. Неге десе, шунда айтылгъан сёз, гелме тарыкъ, чыгъарма тарыкъ деген сёз, шо тюз сёз. Биз бу сагьат барып олтуруп, начальник РОВД-ни Торкъали районгъа олтуруп сёйлеп гелебиз шону булан. О бираз тамаша да болду. Я биз министрни ягъында беш-алты адам олтуруп сёйлеген эдик, биз чыгъып битгинче сиз къайдан билдигиз бу сёзню деди. Бу Аллагьу Тааланы гючю булан бизге билдирген заты муну. Бар эди шолай сёзде, гелип айтып, барып шонда жамаатны зат этигиз деп. Биз шогъар англатдыкъ. Шо алда гелген комиссиясы бар эди гетген жума шунда. Шо глава Новолакского района, зам лесного агентства, земельные имущественные отношения. Шолар шонда справка берген о том, что здесь строится. 190, на 195 гектаров земли нашли только мечеть и две стройки. Шо бизин таргъулу яш бар, къатыны булан яшлар. Къалгъан бир затны да гёрмеген шо комиссия. Шунда ичиндеги. Не прокурорланы, не судьяланы уьйлерин, не депутатланы уьйлерин. Шу 195 гектарда межитни де гёрген, шо уьйню де гёрген. Шо комиссияны создавать этген эди правительство Республики Дагестан. Комиссия создана, распоряжение. Шо саялгъа здесь идёт целенаправленная работа в одностороннем. Бу Новолакский район сатгъан мундагъы топуракъланы барын да, 86 гектар топуракъны. О саялгъа оланы комиссияны башчы да этип, шолар айтгъангъа гёре берген указание министр внутренних дел о том, чтобы навели здесь порядок. Прекратили строительство деген кюйде. Гирип начальник райотделгъа да англатдыкъ биз шунда. Бары да биле, мунда сиз жыйылгъаныгъыз, бу уже Москвагъа ерли етишген. То, что здесь собрался народ. Аллагь рази болсун сизге. Шулай жамаат бир болмасакъ, бизин масъалабыз чечилмей. Биз шолагъа айтдыкъ, шунда жамаат тургъан, чтобы по отношению ко всем нарушителям, те, кто здесь построили незаконно, чтоб приняли законные меры. Этмеймисегиз сиз шолагъа, жамаат да оьзю тийишли кюйде юрютежек ишни. Это наши земли, согласно федеральным законам, къайтарма тарыкъ бизге. Москвагъа етишдирген кагъызларыбыз гьали гелген бизин правительство Республики Дагестангъа. Гьали шолар бирдагъы бир къарап, бизин жамаатланы комиссиясын да этип, шунда не проблемасы, не причинасы бар деп, они должны принять решение и отправить в Совет Федерации, то есть Российской Федерациягъа, для принятия окончательных мер по защите прав и интересов наших сел. Шо себепден шо иш юрюлюп тура. Шу начальник милициягъа да англатдыкъ, шо айтды, биз бирев де гелмежекбиз шонда. Бизин алдыбызда звонить этип, замминистрге де, барына да айтды. Онда халкъ бары да затны англай, народ требует законного решения. Биз къалмагъалла ёкъ, бир нече де беспределла ёкъ шону ичинде, бары да зат яхшы деп, шонда указание гелди, шолай буса, жамаат сюе буса, ким булан ёлукъмагъа барып, давай биз встреча этейик, Магомед Исмаилов Магомед, или Магомед Исмаилович. Замминистр. Замминистр. Шо правительственный комиссиягъа да гирген эди шо. Да оьзю гелип болмай, замын йиберген эди. О саялгъа Аллагь рази болсун сизге, баракалла болсун. Шу гелгенигизге, табулгъаныгъызгъа шулай. Бу бирев сююп, бирев эшитип этген зат тюгюл. Бу бизге мекенли кюйде билдирди, гелме тарыкъ деп. Шо саялгъа шолай болду иш. Шулар токътатды бары да оьзлени милициясын да, шонда гелме сюеген ОМОНларын да. Шолар айтды, яхшы, сиз жамаат нечик юрютюп турамсагъыз шундагъы ишни, шолай юрютюп туругъуз сменлеригиз булан. Биз тарыкъ болса, уже на уровне правительства. Биз айтдыкъ, мунда биз дав этмеге, къавгъалама чыкъмагъанбыз. Бизин булан олтуруп чечме тарыкъ масъалабызны, по закону, как положено. Шо саялгъа шолар да шогъар гелип токъташды. Шолай буса биз гелмейбиз, тийишли буса, тарыкъ буса, президент бармы, къайсы бар, барайыкъ, на приём этейик деди. Биз айтдыкъ, бизге бири де тарыкъ тюгюл, биз жамаатыбызгъа англатабыз. жамаатыбыз бизге айтар, къачан барма тарыкъ буса да, къайда барма тарыкъ буса да. Шо себепден шолай сёзюбюз болду. Шолар гелмежек болду шунда, тарыкъ буса чечмеге, айтып сизге чечербиз деди. Шо жыйылгъан сонг жамаат бизге айтма борч, сиз бизге 20-сында январь айны тапшургъан эдигиз кагъызларын да, шунда чыгъаргъан жамаат къарарын да, шо жыйгъан подпислерибизни де етишдирмеге деп Москвагъа. Биз шону етишдирип администрациягъа бергенбиз, гьали шо кагъызлар ишлеме башлай тура. Алып барып шо кагъызланы лесхозгъа да бердик. Оьзю шу топуракъны есисине. Айтдыкъ, къара, бизин жамаат сизге заманлыкъгъа берген эди, сакъласын деп. Сиз сакълап да болмайсыз. Сиз тапшургъан адамлар да сакъламай шо топуракъны. Шо саялгъа жамаат оьзюне къайтаргъанны сюе, оьзюню ата топуракъларын деп. Шону да айтып, шонда да салып гелгенбиз биз. И бизин ишибиз, бу бар комиссия по борьбе с коррупцией деп, шонда да салгъанбыз. Шонда бары да основной генераллар, чтобы они взяли под контроль законное решение, требования граждан трёх посёлков, бизин жамаатны. Шо биз алгъан бойнубузгъа ишни Москвагъа да барып кютдюк, шону барына да етишдирдик, сиз тапшургъан кагъызланы да. Аллагь буюрса, булар бираз терс ишлеп къойду биздеги правительстволар. Неге десенг, гетген среда гюн, арбагюн бизин Алини де чакъырып, глава администрация Таргъуну да чакъырып, Камил Алиевни де, «Ёлдаш» газетни де, Хизри Исаевич, шонда болгъан Артур Анварович, къазикъумукълу бар, 20 гектары бар шунда, Вымпелда бир организацияны. Шонда болгъан глава Новолакского района, шу Айдиев. Шонда болгъан дагъы да бир зам правительстводагъы. Шонда шолар айтгъан, нете онда халкъны, давай чыгъарыгъыз о халкъны, онда турмагъа тарыкъ тюгюл, олай-булай деп. Шо заман Али де айтгъан, валлагь, мен айтмайман жамаатыма, магъа сорап да гирмеген шолар шонда, тарыкъ буса оьзюгюз барып айтыгъыз деген. Шонда айтгъан Алиев Камилге, газетде язып бер, халкъ чыкъма тарыкъ, олай этме тарыкъ деп, «Ёлдаш» газетде. Камил де айтгъан, валлагь, мен де айтмайман биревге бир зат да, газетде де язмайман деген. Сюемсегиз барып оьзюгюз айтыгъыз деген. Чыгъарма тарыкъ, олай этме тарыкъ деп, Хизри башында тутуп шолай сёйлеген шонда шо. Шондан чыкъгъан эди шо сёз, шо ОМОН йибережек, олай этежек, булай этежек деп. Шо сёз герти болуп етишди бугюнге, бир жуманы ичинде. Оьзлеге тарыкъ заманда бир жуманы ичинде тез-тез решениялар да чыгъарып ишлей булар. Тек жамаатгъа тарыкъ заманда йыллар булан табулмай бир решение де. Алда этген комиссия да бермеди бир ответ. Гьали де бу комиссия бизин ягъыбызны тутуп бир яхшылыкъ этер деп огъар да умут этмейбиз биз. Биз умут этебиз Аллагьу Тааланы яхшылыгъы булан, жамаатны гючю булан бир болуп шунда ес болсакъ болабыз. Бир болсакъ только. Болмасакъ, дагъы бирев де ёкъ бизин масъалабызны чечеген. Биревге де тарыкъ тюгюлбюз биз. Россиягъа да тарыкъ тюгюлбюз биз. Мы как негры в Америке деп айта бизде бары да. Северный Кавказ шо кепде. О саялгъа, аявлу халкъым, бизин жамаатны къолунда бизин масъалабыз чечме тарыкъ затны. Аллагь ёлунда да тюзбюз, гьукумат якъдан да гёрсетген законлар булан да 99% жамаатны ягъында гертилик. Шо саялгъа Аллагьу Таала гюч-къуват берсин, дагъы да къуршалып, шу тутгъан ишибизни ахырына етишмеге. Сизге баракалла билдирме сюемен, къардашларым. Хизирини тайдырып, Хизирини тайдырып, башгъа къумукъну салма герек. Къумукъ халкъ гётерилир. Гьали энни мунлар иш. Я, бир дагъы бир зат айтып къояйым, артында муну айтма зат да къалмады. Я, токътагъыз, эй! Яхшы. Эй, токътагъыз гьали, бир шо Путинге язылгъан письмо бар чы шонда. Шонда артында бир ерине язылгъан: если сиз шо бизин язгъан масъалаларыбызгъа къарамасагъыз, мы будем вынуждены обратиться в международные организации, во все. Бу биринчиси, будем обращаться по правам человека. Бизде шонда айтма да айтды, шо биринчи организация, которая реакция береген. Шогъар этсегиз, говорит, автоматически уже сизге внимание болажакъ. Шо саялы гьали къаражакъбыз шуланы процессине. Бир ай. Не гьеч чыгъара шулар. Наякъ бизин пользагъа ишленмей буса, биз уже международная организация по правам человека, шогъар урунажакъбыз уже. Къарайыкъ по дистанция. Шолай да. Булагъа мунда, къардашларыбыз, оланы бизге тынглап салмагъан, бизге тынглап да тайдырмажакъ. О саялгъа биз тутгъан ёлубуз бар. Дачный обществону шо башында биз айтгъан кюйде, Аллагь буюрса, март айны ахыры болгъунчагъа биз шону битдирип, гьар жамаатгъа, гьар адамгъа къолуна тутдурабыз шо книжкаларыбызны да, Аллагь буюрса. Шунда къурулуп турабыз. Оьзюбюз оьзюбюз тайин этебиз. О саялгъа биз этейик оьзюбюз тутгъан ёлну. Бизге тюз этмей деп айтагъанлар бар буса, гелип жамаатгъа англатсын, къайсы ерде законну нарушать этгенбиз. Биз билебиз, гьукумат гёрсетген закон булан биз тюз экенни. О хизирилер булан, башгъалар булан биз къавгъалайбыз десек, бизин гючюбюз де гетежек, гьалыбыз да. Бары да гючюбюзню салайыкъ бизин ерибизге. Оьзюбюз. Бары да гюч болма тарыкъ топурагъыбызда. Тюшгенми ерибиз? Шону есилигин юрютейик. А бу гьукумат булан, Магьаммат Солтан болсун, Хизри болсун, олар булан, къайсы булан, бириси булан сёйлейсен буланы. Чайнама тарыкъ, башында айтгъанбыз, сёзню биз чайнап туражакъбыз булар булан. Тек жамаат есилигин юрютме тарыкъ оьзюню топурагъында. Булардан биринде де умут ёкъ бизге. Но тек закон якъ булан, бары зат булан биз тюзбюз. Давай оьз гючюбюзню участкаларыбызгъа салайыкъ. Шону къоллап, шогъар ес болайыкъ. А буланы политиклер, булар сёйлей турсун не затда. Булар бир де халкъны ойлашып гелмеген. Олар оьзюню ожагъын, оьзюню башын ойлашып гелген. Дагъы бир затны да ойлашмай олар бири де. Зариф агъа, муна шо описание салгъан комиссияда, шу ерде описание бизин айыбыбыз этмежек. Этмей. Боламса, шолай затгъа къошмагъа бизин болар, грамотный адам къошуп, шону булан айланагъан шолармы? Я, о комиссия уже. Гьали шо Москвадан гелген кагъыз, шо комиссия. Гьали булар этген комиссияны автоматически аннулируется. Согласно поручению правительства Российской Федерации, правительство Республики Дагестан должна сформировать дееспособную комиссию по изучению и принятию мер социально-экономических требований, предъявленных обществом наших трёх сёл. О саялгъа эта комиссия уже автоматически теряет свой ранг, потому что есть вышестоящий орган, который поручает правительству создать, изучить и принять меры деген. Шолай бар. Болсун, бизин адамыбыз алма да. Шонда начальник милициягъа да айтылды. Дальше де англат. Шо милиция булан, ОМОН булан къоркъутабыз деп эсинге гелемсе, бажарылагъан зат тюгюл. Олай къоркъагъан жамаат ёкъ мунда жыйылып, олай сизден къоркъагъан. Так что яхшы ойлашып къарагъыз деп, олай да англатгъанбыз. Мунда къоркъув деген зат ёкъ, жамаат, любой время мунда каш бола дегенбиз олагъа. Мунда олай къоркъагъан жамаат жыйылагъан ер тюгюл бу. Англаса оьзю яхшы да. Бизин гючюбюз бир затда бар. Биз мунда къан тёкмеге де чыкъмагъанбыз. Къан тёгейик деп де зат этмейбиз. Биз шолагъа да айтдыкъ. Лично биз къатыныбыз, яшларыбызны да алып шунда эретуражакъбыз. Нет народа, нет проблем деп салажакъбыз. Яда сиз бизин барыбызны да оьлтюрюп тайдырма тарыкъсыз, чтобы решить проблему. Яда олтуруп стол ягъада шу халкъ айтагъан кюйде, шогъар онгайлы кюйде чечме тарыкъсыз. Правительствогъа, республикагъа самому решать, в какой форме он с нами будет выстраивать отношения. Тарыкъ буса, силовой бу гьукуматгъа гюч этип болмайбыз биз. Танкалары, бары заты бар. Но оьлмеге де сюймейбиз. Но тийишли болгъан сонг, алып яшларыбызны да, къатынларыбызны, барыбыз да турсакъ шу кепде бир-бирибизге, бириси бир зат этип болмай. Это пойдёт геноцид народа. На это ни одно государство Российской Федерации не пойдёт. Шо саялгъа, къардашларым, бирликде бизин гючюбюз. Дагъы бир ерде де ёкъ. Акъча булан да, бокъча булан да, гюч булан да булагъа бир зат этип болмайсан. Бир болсакъ, шо заман биз болабыз гюч. Халкъ тюгюлмю бу империяланы бузуп гелеген? Бийлени ер эте, байланы, бирев тюгюллени бий эте. Нечик айта? Бу халкъны гючю булан. Шо саялгъа шу бугюн жыйылгъан кюйде, Аллагь рази болсун сизге. Просто, нечик айта, гёрген сонг бираз уллу ишлени де ойлашып йибересен, я бунча халкъны олай этме тарыкъ деп. Но шу ишибизни артына етишейик. Кёп сав болугъуз сизге. Баракалла. Айтма сюеген затыгъыз, сорама сюеген затыгъыз бар буса, дагъы да шу ишге сорагъыз.